В Юго-Осетинском госуниверситете провели круглый стол на тему «Мадӕлон ӕвзаджы уавӕр абон ӕмӕ сомбон». Дискурс посвящен памяти великого ученого Василия Ивановича Абаева. Ему исполнилось 123 года. Фигура Абаева, как было отмечено в начале обсуждения, уникальная в истории отечественного языкознания. Научная деятельность Абаева на протяжении 80 лет вмещает всемирно известные труды по иранскому языкознанию, среди которых фундаментальный историко-этимологический словарь осетинского языка, по осетинскому фольклору и литературе. Вопросы родного языка собрали к обсуждению научных деятелей, преподавателей университета, а также представителей фамилии Абаевых. Уал амонды ӕмӕ уал хорзӕхы уӕд нӕ ирон адӕмы цалдӕнгай снывӕзта мадӕлон ӕвзаджы хӕрзиуӕгӕн. Уал хатты Иры дзыллӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цардӕфсӕст уӕд, цал ӕгъуыссӕг ӕхсӕв арвыста йӕ фӕстагӕтты тыххӕй. Ирыстоны нырыккон истори уӕлдай хъӕзныг фӕцис Уасойы фӕзындӕй. Ӕвзагзонады иртасӕн фӕллӕйттӕй ӕртасыдысты мадӕлон ӕвзаджы ӕвӕрӕнтӕ. Участники дискурса отметили, что ректорат университета, понимая значимость факультета осетинской филологии, уделяет этому направлению должное внимание. Ректор Вадим Тедеев, в свою очередь, подчеркнул необходимость подготовки молодых высококвалифицированных кадров для продолжения научной деятельности в будущем. Нӕ хъуыддӕгтӕй, мӕ не взагӕй нӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Мӕн ӕрӕджы арвыстам Инга дӕр ӕз зоны, Зоя дӕр мӕ сывӕллӕттӕй сӕ хуыздӕры Мӕскуымӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъуымӕ фӕстӕмӕ рыздӕха ахуыргондӕй. Цӕмӕй сӕ дадзӕ фылдӕр фӕсӕрӕд Гоцыр дӕр, Мелитон дӕр, Зоя дӕр, мах иуылдӕр, фӕлӕ нӕ хъӕуы ӕвзонг фӕлтӕр, кӕдон стӕй хъуыддӕгтӕ дарддӕр кӕной. Важной мерой развития осетинского языка, как было отмечено, стало внедрение в образовательный процесс программы «Малусӕг» под авторством Зои Битаровой. Именно дошкольное образование является первой ступенью среднего образования, и результаты программы уже очевидны, когда малышня овладевает родной речью на должном уровне, отметила директор детского сада номер 12 Нуну Кочиева. Ис иу бон ирон ӕвзаджы ахуыртӕ уыдзӕн, иннӕ бон уырыссаг ӕвзаджы ахуыртӕ. Ӕмӕ нӕ сабитӕ райхӕлдысты. Ерын нын ис алкӕцы предметӕн дӕр нын ис ирон ӕвзаджы чингуытӕ. Ис нын уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Ис, ис нын методикон бацамындтытӕ алкӕцы предметӕн дӕр. Изучение родного языка предполагает не только зубрежку профильных предметов в школе, а всеобщее отношение к нему, отметил профессор Гацер Плиев, обозначив при этом важность проведения практических мероприятий. Только так, по словам профессора, возможно развитие и популяризация родного языка. Нырмӕ митӕ фаг не сты, нырмӕ авналӕнтӕ фаг не сты, нырмӕ сфӕзыдтон. Ӕз мӕхи афтӕ зӕгъын, иу минут статья мын и мыхуыр ацы фарсты тыххӕй. Чи сӕ бакаст, уымӕ ницы дзуры, фӕлӕ мӕ ныхӕстӕ стиль дӕр нӕ хъуыды, цӕмӕн уымӕн сын сахуыр стӕм. Газеттӕ ныффыс, радиойы радзур, телевизоры радзур, мӕ та хъӕуы ахицӕн ис. Дӕр балӕггад кодтон мадӕлон мадӕлон ӕвзагӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ фӕстаг статьяты цалдӕрон ныффыстон практикон мадзӕлттӕ. Ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ гыццыл тыхми хъуыддаджы куы нӕ уой, тыхми хъуыддаджы, уӕд бархи ныхасмӕ ничиуал хъусы. В завершении дискурса участники решили создать инициативный центр по сохранению родного языка. Инициативную группу составят сотрудники факультета осетинской филологии. Создание центра, по словам собеседников, назрело уже давно, так как вопрос сохранения языка является первоочередной задачей. Стелла Бязарова, Яна Плеева, Арсен Гасиев. Информационный выпуск сегодня.